Comment les amis? Soupinette des rétros pour un mauvais tour. Qu'est-ce que brille? Ben ouais, même il brille. C'est sens pas ça. Bon déjà, avant de raconter mon petite histoire. The Wacky Day is ronflement partie 1. Mais tiens, souhaite toutes. Que ce soit septième à moins. Septième d'or à moins, septième précis à moins, septième pas moins, septième occupe à moins. Et c'est hypocrite à moins. Un bon et heureuse année 2020. De la santé, la joie, la pauvreté. Non, la pauvreté c'est dans le mariage, ça il dit. De la joie, la pauvreté, la bonne humeur. Hein? Après, mettez où maintenant? L'argent. Mais c'est toute bonne affaire, quoi. En gros, comme maman, il a deux bons points. De la joie et la bonne humeur. Et oui, en souriant, mon van domino les déos. Bon, déjà, les amis, m'a fait une fatiguée. Franchement, mais il est fatigué parce que m'a fatigué vraiment. Les amis, mon papa est ronfle. Mon famille ronfle. Me dit, mais ça prend aller à la case des copines, il y a déjà moins vieille dans son case. Mais ça va, il est content, il passe une bonne soirée. Ma fille arrive dans les divans, le canapé, le fauteuil là. Parce qu'il n'a rien qu'un livre. Mais ça va, tranquillement, ma fille arrive sous couette. Comme par hasard, hein. Comme par hasard. Mais entend un gros désordre. Un gros désordre, connais ben respirement là, fort. Je fais une des séries là, The Wacky Day. Wacky Day, film mort vivant là. Quand il tue un moun, il y a bien la vie, mais il tue le moun pour amant de moun. Mais ça même, mort vivant. Mais c'était mais entend un gros respirement. Mais c'était ma pire parce que m'a fait une cause d'être respirement là, moi. Mais c'était une place m'a fait entendre ça. Et c'était mis à pause dans une série de Wacky Day. Il commence à respirer. Tout d'un coup, il entend un gros ronflement. Mais c'est tata. L'agneau est mort vivant. Mais il bouge plus. Mais dit peut-être si il bouge plus, il passe côté moi. Tout d'un coup, il entend il baise un coup de pète. Un coup de pète. Ah ben, il était soulagé. Mon saisissement l'a parti. Parce que m'était saisi, hein. Mon saisissement la partie m'a dit bon, ouf, mon vivant, il pète pas. Mon vivant, il pète pas les amis. Normalement, hein. Femme qui est pas moi. Mes amis ont entendu de la série, hein, mon vivant pété. Bref, mais franchement, hein, c'était un soir le plus long de mon vie. M'adore un nuit de son case, on dirait m'adore des semaines son case. Mais t'en peux plus. Après le lendemain, moi mon gros yeux il est rouvert, mais avec mon téléphone. Le lendemain, mademoiselle, il passe côté moi, il fait. Soupinette, il a bien dormi. Non mais c'est un blague. C'est un blague. Ou l'oublie précisément que ou t'es ronfle le soir. Comme par hasard, mon papa, mon famille, hein, un gros parti de mon famille, ils ronflent. Et comme par hasard, mes vieux de case, je dis pas moi si ronfle. Et là, c'était pour prendre l'air. Non, mais c'est une blague. Mais regarde, il me dit, oh, Zanette, vous ronfle? Oui, mon copain finit à moi ça, mais il croit pas lui. Non, mais c'était vous croyez bien? Que pas fait une affaire. Parce que moi, là, c'est premier. Premier, hein? Et dernière fois, je dors, c'est toi. Les amis, bien, moi, là, rien qu'à moi tout seul dans mon famille, ronfle pas. Mais il est la seule et unique personne. Calme. Calme. Mais on peut plus. Mais moi, le seul problème, c'est un jour. Un jour, mi marié. Comment m'y fait? Si le boug, les amis, c'est ça mon seul tracas. Mais habiter qu'un boug, le boug il ronfle, c'est pas comment. Mais comment me fait moi?
Mais on peut plus, les amis, mais on peut plus. De toute façon, là, hein, la suite de la vidéo, c'est parti dès. J'attendrai la suite bientôt. Mais l'ami, et puis moi, là, faut à moi un break. Parce que, les amis, rien qu'à moi, on sent à moi. Mais on sent à moi parce que m'y ronfle pas. Hein? M'y ronfle pas, moi. La plupart de mes familles ronflent. Comment m'y fait? Mon copine, mais c'est dans son cas, il ronfle. Non, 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 non. Faut y arrêter un coup, hein. Mais pense que Nana est bracelet anti-ronflement, cassé anti-ronflement, médicaments anti-ronflement. Faut faire un cas, hein? Où va le monde? Mais pensez, Nadé, toi, regarde, moi, il ronfle là. Il dit, ah non, moi je ronfle pas, moi je ronfle pas. Ben non, c'est Soupinette qui ronfle pas. Bon, gros bisous les amis. On aura la suite de cette vidéo partie D. Bientôt. Reste à côté de moi, ce téléphone. Mi va tirer tout courant. Gros bisous, piouk piouk, mi amazot et bonne année. Allez, na trouve. Qu'est-ce qui brille? À moi?